ningkan hini chesonglet, kopi aphansi kachesonglo pulote Karbi Anglong longle phelang jokvan nangji. Mate aron re pen nang adothip akeche kebe aso atum aphan ladak Karbi Anglong pen tharlesi angtan toi nangji pusi nangchesong bom vangbomlo. Apar nisi het tame Phelangpi along ni 16 jo 16 choche junje akachesong sitame denglo. Halaso akachesong ke Karbi atum income source avedetlo. PGR, VGR lapen department alongle kedo-an tharle lapsi itum list chupinang aphan kachesong kali halake. Pulotangte non kopi apotsi inut Samson Bey, abangphu Bey wana pungtungte neli. Alangli kechokche kechoklem ajoine Bey wana pungtungte. Bokolia irrigation alongle mate Langteng alongle along kedothip akeche kebe atum aphan dak pen tharle nangji pu council pen adet sitame pi-etlo. Lapu-an arni pen ke eviction ponpo pu. Tame haladak eviction se aphrang kopi apotsi la Samson Bey pu abangphu dak amena jongjong alongle along alangli list mate alanglitum aphan boha kachopek nanglang. Nelitum akematha abangke kachesong esek ta ai mo council atum eviction chita laso keche kebe aso atum Karbi Anglong chedo una. Adim pen tharle plot amat kedo, kedo ke ako Karbi Anglong thot dak puloksi kamatha. Halaso akamatha jutje angkosi alam ki abang pini non nangle thuroklo jo. Dak Bokolia along. Lapen Bokolia along longni longthom laso anung pen nelitum langdamlo. Elong adim abangke hapu Sajir Dhaba, Sajir Dhaba pen hapu anung chot purve ari matlo. Haladak sitame ihum ahem ke tanglo. Ihum ahem abang ta tangkaikailo, ihum ahem along abangke palong salong pirthe chevan laplo. Pulotangte kechokche komatlo Karbi. Lasi neli kaita pu. Mo arnisi kechokche ke Karbi libo, Karbi si kaburbok ta laso kaburbok kaningje lote monit atum charjun-e. Kaburbok pu alam ningri angton pa phupri ri bitame kaburbok non Karbi thot ke yote. Dak ke komatne keche kebe le kaburbok le kepek kali, Karbi si kaburbok si pek ham ke ho. Lasi halaso Karbi aphan pini pen neli apor nangbi-iklo. Pini ke tarik 3, tarik 4, tarik 5. La tarik 4 pen 5 laso angbong jongsi nangli laso ahem kekim ta chetharli thekthe. Laso keche kebe aphan boha kepekji amen pen che-cancel thekthe pulotangte monit atum ke ahemphu pen hala akeche kebe aso pen paphura peji. Halalo nelitum pu dai bo ke. Nangli longle the-o pu kacheparok abang ke mo nangli longle avedet na. Nangliphan longle list chupinoi pule nelitum arnivang nangkachesong nangkedengpi kali. Choche junje kachesong kedeng-e Karbi atum halaso keche kebe aphan bhara chupinoi, list chupinoi aphan nelitum kachesong ta kali. Ningkan hini akachesong ke komatne akachesong atum aphan mo arnisi berchek oi pu aphan dong nanglitum kamatha ma. Mo arnisi berchek nangpachesong.